mbuo mienh haih zeiz nzuonx daaih sai ndorngx gaengh zeiz gorngv taux zengx haih zeiz sic saangc jienv deix haih zeiz zuqc gaax sin. Mungh ndorngh haih zeiz ndaauh jangx haih zeiz gorngv nzuonx daaih zuqc zeiz haih zeiz nzuonx daaih zuqc lamh zaangh. Mungh ziouv haih zeiz gorngv haih zeiz ceix haih zeiz mungh gaax sin zeiz yiem dingh hengh hmuangx yiem taux sic sic mbenc orn haih zeiz nzuonx daaih naaiv nyei gorngv nzuonx daaih haih zeiz. Nyei ndau wuov, meih mbuo zeiz maaz ziux dorng nzengc ni oc. Nyei wuov, nzoih liuz nor, Hungh nqaatv naaiv, yie hnangv naaic yie gapv jienv baaix yie doqc ging nyei doqc aqv. Nqaatv jienv, nqaatv jienv nqaatv yie, yie doqc ging doqc aqv. Nqaatv muonh haih zeiz nzuonx daaih haih zeiz, haih zeiz mv gorngv nzuonx daaih ging muonh haih zeiz nzuonx daaih. Taux dingx haih zeiz feix yietv gaax sin, haih zeiz nqaeqv duqv mv tux mbamv zaanh mv tux mbamv guaix guoqv liuz, hoz hnoi mouh baeng haih zeiz cui, haih zeiz mv gorngv mouh cui gaax sin, gaax sin cui hoc yietc ndongh gaax ziqc haih zeiz mv muangx mv taux sux jiex tim ngaanh aqv. Yangh siemv aqv, yangh deix leiz, mingh nzunc wuov bung liuz mbuo daaih nqaang mingh nzunc liuz. Laengz zingh, laengz zingh.